תגידי מה יהיה כאן איתי ואיתך, הבטיחו אגדות לי ולך, לי ולך, ולא קיבלנו כלום מכל מה שהובטח. סיפרו לי על עולם בלי שום צל של ענן, סיפרו לי על נסיך וסוסו הלבן, אמרו שאהבה היא טובה, היא טובה, אמרו תביט ישר בתקווה, בתקווה, ואין לי שום מושג מה יהיה, מה יהיה, אך בליבי אני עוד רוצה, מקווה שלא הכל עבד, שנחיה כאן לעד, ואושר הוא ואושר. Et parce que nous avons tous été abreuvés d'images terribles, de témoignages bouleversants, on s'est dit que c'était peut-être le moment d'écouter un peu de musique, en tout cas de mettre les sentiments sur des mélodies, les mots, des mots terribles, mais qui vont peut-être nous faire du bien à l'âme. Pour ce faire, on a le plaisir d'accueillir deux grands artistes, Zach Fakiel. Bonjour Zach. Bonjour. Alors on est ravis de t'accueillir de nouveau dans le studio, parce que c'est vrai que tu es un artiste prolifique, tu fais plein de choses. Pour ceux qui ne le savent pas, tu es acteur, tu as joué dans de nombreuses séries, dans Kfoulim, on en avait parlé, dans Ba'alat HaChalomot dernièrement, et puis bien sûr tu cuisines, pour ceux qui ne le savent pas, et tu fais aussi de la musique, et avec beaucoup de talent. Tu n'es pas venu tout seul aujourd'hui, tu es avec Yonatan Perlman. Shalom Yonatan. Shalom. Alors Yonatan est israélien, il est chef d'orchestre, il est tout jeune mais extrêmement talentueux. Il a commencé à jouer du piano à l'âge de 13 ans. Il a également appris à cette époque-là la composition. Il a fait des arrangements pour notamment, en tout cas, il a arrangé des chansons de Sacha Argov et Naomi Shemer. Voilà, on est ravis de vous accueillir tous les deux. Et vous avez un projet ensemble. Alors, un projet difficile quand on est artiste aujourd'hui, avec cette guerre qui fait rage à nos portes. On va à des enterrements, on entend des témoignages terribles, on est tous touchés, on a des gens au front, on a peur. C'est dur de continuer à faire de la musique, et pourtant. Oui, c'est dur, on a eu comme tout le monde, on a eu une pause, on n'a pas pu au début faire de la musique, évidemment tout s'est arrêté, donc on a fait la part des choses. Aujourd'hui on reprend un petit peu, parce que voilà, il faut continuer, il faut vivre, il faut avoir une certaine routine. Et ce projet, voilà, ça fait 1 an qu'on le développe. Ça s'appelle comment ce projet ? Alors, ça s'appelle Laila Paris, une nuit à Paris. En fait, c'est un projet qui consiste à rallier les deux cultures sur lesquelles j'ai grandi, donc la France, dans laquelle j'ai vécu jusqu'à mes 14 ans, et Israël, dans laquelle je vis depuis maintenant 16-17 ans. On reprend des classiques, que ce soit des chansons françaises ou israéliennes. On traduit des textes français vers l'hébreu, des textes hébreux vers le français, ou juste on fait une reprise d'une chanson. C'est Yonatan qui est donc en charge de tous les arrangements, de toute la production. C'est un génie, donc moi j'ai la chance de pouvoir lui donner tout ça et qu'il puisse le faire. Et vraiment, on a ce point commun en fait, où ce qu'on veut faire, c'est trouver le moyen de raconter une histoire par cette chanson que tout le monde connaît, mais d'une manière totalement différente. Alors, Yonatan et Ata Mamash Kishroni, tu es quelqu'un de vraiment très talentueux. On va écouter dans quelques instants une chanson qui s'appelle Aumnam, qui a été écrite en 1943 par Léa Goldberg et qui a été, on va dire, dans sa première version sortie par Chava Alberstein en 1974, donc juste après la guerre de Kippour. Et ces paroles résonne en nous comme si ça avait été écrit pour une autre époque. בהחלט. זה היופי, אני חושב, בהמון שירים, שברגע שאתה נותן להם איזה פרשנות, או לוקח אותם למקום שלך, פתאום המילים מקבלות איזושהי משמעות מאוד מאוד מיוחדת, ופתאום מקשיבים ואפשר לשמוע כל מילה ומילה, ואני חושב שבעיבוד הזה, אני וזק הצלחנו להביא את השיר הזה למקום שהוא קצת אחרת ממה שמכירים אותו. On parle d'incendie, on parle de chant, on parle d'espoir aussi. On a l'impression que oui, ça va recommencer. נכון, בהחלט. הרבה תקווה, הרבה רצון לימים יותר טובים שיבואו, והשאלה מתי יגיעו הימים האלה, האם הם יגיעו, האם נגיע למקום של שלווה, של נחת, שנצטרך
Dans un pays en guerre comme Ok. le pays d'Israël, où on va vraiment de guerre en guerre, c'est vraiment une chanson qui est un symbole pour le peuple d'Israël et qui a été reprise par des dizaines et des dizaines d'artistes parce que justement, elle pose toujours cette question, y aura-t-il du bon à la fin? Est-ce qu'on va être finalement, notre pays sera en bien avec les pays qui nous entourent? Bon, alors je vous laisse mettre, je reprends, je vous laisse mettre vos casques et on va vous écouter tout de suite. האומנם עוד יבואו ימים בסליחה ובחסד ותלכי בשדה ותלכי בו כהלך התם ומחשוף כף רגלך ילטף בעלי אספסת או שלפי שיבולים ידקרוך ותמתק דקירתה או מטר ישיגך בעדת טיפותיו הדופקת על כתפייך חזך צווארך וראשך רענן ותלכי בשדה הרטוב וירחב בך השקט כאור בשולי הענן ונשמת את ריחו של התלם נשום ורגוע וראית את השמש בראי השלולית הזהוב ופשוטים הדברים וחיים ומותר בם לנגוע ומותר לאהוב ומותר לאהוב את תלכי בשדה לבדך לא נצרבת בלהט השרפות בדרכים שסמרו מאימה ומדם וביושר לבב שוב תהי ענווה ונכנעת כאחד הדשאים כאחד האדם כאחד האדם כאחד האדם. C'est vraiment magnifique, franchement, c'est émouvant, on a la chair de poule, c'est כל כך יפה. תודה. Comment vous choisissez ces chansons? Est-ce que vous aviez pensé, parce que c'est un projet qui date déjà depuis un an, à une période comme celle-ci? Est-ce que vous aviez programmé, imaginé? Non, je crois que personne n'a pu programmer ça. Il est vrai que, en fait, de base, quand on avait fait le choix des chansons, on a tous les deux ça en commun, on aime un petit peu les chansons un peu lourdes. Profondes, ouais. Et voilà, et le retour que j'avais, c'était aussi, il faut rentrer quelque chose d'un peu plus gai, un peu plus... Parce que sinon, ça devient vite un Tekesio Mazikaron. Donc, mais il y a des classiques
qui sont tellement beaux que c'est vraiment ça le but en fait, d'amener des classiques qui sont peut-être un petit peu lourds mais de les rendre un petit peu plus légers. Là on a fait une version aujourd'hui qui est juste avec le piano, mais en général on est avec un batteur et un violoncelliste, donc on arrive à faire des choses qui sont un peu plus gaies, vraiment rentrer quelque chose de moins gai. Après dans le projet il y a d'autres chansons qui sont plus accessible. Ok, alors c'est difficile en ce moment, on sort pas beaucoup. C'est vrai que bon, les bars, les endroits où on pourrait vous voir sont fermés, mais par contre on peut vous inviter chez soi, à domicile. On fait des concerts à domicile, on fait ensemble un projet de dîner où je cuisine et à la fin du dîner je chante avec Jonathan. Ça peut être chez les gens, ça peut être chez moi. On a toutes sortes d'initiatives, notamment un concert qu'on est en train de former. Voilà, c'est Laila de Paris. Alors un EP sera bientôt disponible avec la chanson qu'on vient d'entendre, avec celle qu'on va entendre maintenant, Maïe, la version en hébreu de Claude Nougaro pour ceux qui connaissent. C'était aussi une chanson en brésilien, en portugais. Bon bref, c'est une chanson hyper connue qui est aussi pleine d'espoir. Alors là, les paroles en hébreu, c'est magnifique. Et je voudrais te demander, Jonathan, comment tu as décidé de faire ce genre d'arrangement sur une chanson super rythmée quand on a la version brésilienne en tête, on se demande comment tu en es arrivé là. Qu'est-ce qui t'a inspiré et comment tu travailles tes arrangements? כל הגישה שלי לגבי עיבודים, אני תמיד הדבר הראשון שאני מסתכל עליו זה הטקסט. ובעיניי הטקסט זה דבר שהוא מאוד מאוד חשוב כדי לדעת לאן העיבוד צריך ללכת ומה צריך להיות הקו מהטקסט לתוך המנגינה. זאת אומרת, הקשר הזה בין המילים לעיבוד עבורי הוא נורא נורא חשוב. וכשקראתי את הטקסט ששואל, מה יהיה, לא משנה לגבי מה, זה יכול להיות לגבי קשר, זה יכול להיות לגבי זוגיות, זה יכול להיות לגבי העם שלנו, זה יכול להיות לגבי הקשר בין אנחנו, בין האדם האינדיבידואל לבין המדינה שלו. ורציתי לתת לטקסט הזה מקום, ולתת לשאלה הזאת מקום להישאל, ולהגיד, מה יהיה, זאת אומרת, לאן אנחנו הולכים, מה מכאן, מה עכשיו, מה הלאה, מה ביום שאחרי. ואני חושב שניסינו בתוך העיבוד הזה לקחת אותו למקום קצת פחות קצבי, קצת יותר שקט, גם עם ההרמוניות, גם וזה, ואז ככה לתת לו קצת לשאלה הזאת מקום להישאל. בעיבוד הזה אפשר להגיד שיש יותר סימני שאלה מאשר סימני קריאה, יותר שאלות מאשר תשובות. C'est incroyable comme vous avez, il y a une concordance de temps dans votre travail, c'est saisissant. זה דבר שקורה, ופתאום הרבה מאוד שירים, פתאום מקבלים משמעות אחרת לחלוטין, וזה פתאום קורה. D'accord, c'est une chanson qu'on fait en français de base, qu'on fait en français. Et hier, justement, avant de venir, on s'est dit, peut-être qu'on l'a fait en hébreu. Viens, on regarde les paroles, et les paroles sont juste, c'est les paroles de la période, quoi. Ouais, c'est Mathieu Caspi qui l'avait écrite en hébreu à l'époque. Voilà, c'était plutôt, on l'écoutait comme une chanson plutôt sympa, mais avec la réalité, ça prend toute une autre dimension. תגידי מה יהיה כאן איתי ואיתך הבטיחו אגדות לי ולך ולא קיבלנו כלום מכל מה שהובטח סיפרו לי על עולם בלי שום צל של ענן סיפרו לי על נסיך וסוסו הלבן אמרו שאהבה היא טובה אמרו תביט ישר בתקווה ואין לי שום מושג מה יהיה אך בליבי אני עוד רוצה מקווה שלא הכל עבד שנחיה כאן לעד ואושר הוא ואושר מה יהיה תגידי מה יהיה כאן איתי ואיתך ניסיתי לחפש את כל מה שהובטח אך לא קרה לי נס זה סיפור לא מוצלח ניסיתי לבקש קצת יותר
אמרו זה מה שיש, אז תלמד לוותר. חשבתי על ביתי, על אבי, על אמי. חשבתי שאמשיך לחפש בעצמי, ואין לי שום מושג מה יהיה, מה יהיה. אך בליבי אני עוד רוצה, מקווה שלא הכל עבד, שנחיה כאן לעד באושר ובאושר. תגידי מה יהיה כאן איתי ואיתך, הביטי איזה קור, איזה גשם ניתח, מתי זה יעבור, זה נמשך, זה נמשך, זוכרת כל סיפור, כל מילה, כל מילה, חוזר על כל מילה, כמו תפילה, כמו תפילה. אסור להתייאש ואסור לעזוב, צריך להתעקש וצריך לאהוב, ואין לי שום מושג מה יהיה, מה יהיה, אך בליבי אני עוד רוצה, מקווה שלא הכל עבד, שנחיה כאן לעד באושר ובאושר. Alors, on va pas s'arrêter là, hein, on va continuer à vous écouter. Vous avez mis dans votre programme une autre chanson qui s'appelle Agolé. Alors, Agolé, ça veut dire quoi? Et ça a été écrit par qui à la base, Zach? Alors, Agolé, c'est une chanson de Doudou Tassa, qui est sortie il y a déjà pas mal d'années. Et c'était la première chanson à l'époque où j'ai vraiment commencé mon projet musical. J'étais déjà venu ici pour en parler. C'était la première chanson que j'avais choisie parce que Agolé, c'est une personne qui quitte son pays de naissance pour aller dans un autre pays. Donc voilà, tous les Olim Pranashim sont un peu dégolés. Et voilà, c'était vraiment une chanson qui était forte, qui elle aussi, dans les jours qu'on vit aujourd'hui, prend une interprétation complètement différente que celle que j'avais à l'époque où je me sentais vraiment gaulé. Aujourd'hui, je me sens vraiment israélien et je la chante et elle prend une autre perspective complètement. Une autre perspective, et c'est aussi l'occasion de souhaiter la bienvenue à ces nouveaux immigrants qui débarquent ici en temps de guerre, qui n'ont pas peur, qui ont justement envie de contribuer à aider leur pays, soit en faisant l'armée, tout simplement. Il y en a pas mal, il y en a une trentaine qui sont arrivés il n'y a pas très longtemps, soit en commençant leur vie ici et en liant leur destin avec celui du peuple d'Israël. Et c'est toute la beauté, voilà, de tout ça. Donc la musique ne fait que faire ressurgir tous ces sentiments, tout ce qu'on vit en ce moment. Et c'est vrai que ça nous fait du bien de vous entendre, franchement. Donc... Merci, ça nous fait du bien d'être là aussi. Hein. Bah, ça c'est sûr, j'imagine. Donc on va vous écouter dans cette version bien à vous de Agolé, écrite par Doudou Tassa. מי היה מאמין שדווקא אני זה ככה סתם אפול
הפיתוי הקטן שהפך לענק והוריד אותי לשול. ריקודים אסורים שהיו לי, חשיכה שנתנה לי חסות על הכל. נגיעה זהירה שהייתה בי, היא כלום כביכול. איך כולם נוסעים אליהם מקומות שמורים, ולי אין לאן לחזור, אין לאן לחזור. חברים טובים היו לי, כולם הרוסים, וכבר אין מי שיבוא, אין מי שיבוא. זה נגמר כבר לפני שבכלל עוד התחלתי. מישהו בוחר, מאבק בלי סיכוי וברור שהפסדתי, איך שלא יהיה. לא זוכר בבקרים את הלילה, איך שתיתי הכל. לא נשכח המבט שהיה לה, מפחד מאתמול. איך כולם נוסעים אליהם מקומות שמורים, ולי אין לאן לחזור, אין לאן לחזור. חברים טובים היו לי, כולם הרוסים, וכבר אין מי שיבוא, אין מי שיבוא. אין מי שיבוא. מי היה מאמין שדווקא אני זה, ככה סתם אפול. Magnifique version, bravo vraiment. Merci. Franchement, alors ce qui est sympa avec vous, c'est que bon, ok, vous êtes là ici aujourd'hui, mais vous avez tenu vous aussi à participer à l'effort de guerre entre guillemets à votre façon. Où vous avez été, qu'est-ce que vous avez vu, qu'est-ce que vous avez ressenti? יצא להיות בכל מיני מקומות, בעיקר במלונות של אנשים שתת פונו מהבתים שלהם, חלק מהבתים הרוסים, חלק ואתה רואה משפחות, המון ילדים, עם הרבה תקווה, שרק רוצים, מחפשים איזה שביב של שמחה. אז תדעת, באנו וניגענו להם שירים, ועשינו להם שמח, והם רקדו וזה. התחושה היא תחושה טובה, אתה יוצא מחוזק, אתה מרגיש שכאילו, שאם אני לא יכול באמת עכשיו לעמוד בחזית ולתרום ולהילחם, אז לפחות אני עושה לאנשים האלה משהו טוב, לפחות לשעה, אני נותן להם איזה שעה של אסקפיזם, והם יכולים רגע לשמוח ולשיר איתנו ביחד, וזה נורא כיף, זו תחושה שאתה כן תורם פה למאמץ הלאומי באיזושהי צורה אפילו הכי קטנה, בתחום שלך. Je pense que Jonathan a très bien expliqué. Tout Am Israël, tout le peuple d'Israël, c'est vraiment, en quelques heures, c'est vraiment uni et est allé faire du bénévolat dans tous les domaines, partout. Moi qui fais de la cuisine, du chant et acteur, tous ces terrains se sont complètement éteints du jour à l'autre. Et j'ai eu la chance vraiment de pouvoir utiliser toutes mes passions. Une fois pour aller voir justement des familles du Sud et chanter des chansons. Une autre fois avec le cast de Baalat HaChalomot, donc de la série où on est allé voir justement aussi des familles Ayam HaMelach, que ce soit aussi
La cuisine. Bah, la alors, cuisine. Zach. La cuisine, au début, je cuisinais justement pour des familles. Après, Ouais. une fois que j'ai passé ça à des gens qui avaient des plus grosses cuisines, etc. Mais voilà, j'ai vraiment eu la chance d'activer toutes mes passions pour aider les gens qui en avaient besoin. Et oui, c'était le plus important et c'était magnifique à voir d'ailleurs. Bon, Que tout alors, le monde fasse. on voulait vraiment vous mettre à l'honneur, vous dire merci, d'abord vous dire bravo, et puis Merci à j'espère vous. que plein de gens vont essayer grâce à la musique, parce que c'est important, hein, il faut pas oublier, c'est vrai qu'on vit des choses terribles, mais il y a aussi de belles choses dans notre peuple, magnifiques. On va finir avec une chanson d'amour. Une chanson hyper célèbre, voilà, qui a été chantée par Zohar Argov et qui s'appelle Aperar Begani en hébreu. Alors là, pour le coup, vous allez nous la chanter en français. Zohar Argov, אתה מכיר אותו? בטח, אני אגיד לך יותר מזה, יותר משאני מכיר אותו. עכשיו, ממש קצת אחרי שהמלחמה פרצה, הייתי אמור, אני נחשב מנהל מוזיקלי ומנצח על מחזמר שנקרא פרח בגני, שזה מחזמר שמספר את סיפור חייו של זוהר ארגוב. וממש ככה כשהתחילה המלחמה היינו באמצע החזרות, אז כמובן המשכנו את החזרות וההפקה הגיעה לאיזשהו מצב שהיא גמורה, אבל אנחנו כרגע כמובן לא מופיעים ומחכים לזה. אז ממש עם השירים שלו יש לי חיבור עמוק ואני מכיר אותם נורא נורא טוב. ופה דווקא בעיבוד שאנחנו עשינו גם כן לקחנו את השיר הזה שהוא שיר נורא חגיגי ונורא שמח למקום אחר. זק כתב מילים נהדרות בצרפתית מאוד מאוד מיוחדות המילים שהוא כתב. וזהו, וזה שיר מאוד מאוד מרגש יוצא. Ok, alors Meragesh im Tikva, c'est émouvant et il y a encore de l'espoir quand même. Il y a toujours de l'espoir. C'est toujours ça, c'est ça. Il y a de ce qu'on l'espoir où les gens veulent voir l'espoir. dit. Voilà, donc même si c'est un peu triste quand même comme chanson d'amour. Elle est un peu triste. Mais... Bon, alors il y a de l'espoir, c'est ça ce qu'on va retenir pour la fin de cette émission. Merci en tout cas d'avoir été avec nous. On se quitte en musique. À très bientôt, vraiment. Bravo pour le travail. J'espère que la vie reprendra voilà, son rythme et son cours normal pour tous. Elle Très reprendra bientôt. Bezrat Hashem. Les premiers jours du printemps me rappellent ton odeur. Je n'ai jamais cessé d'aimer, j'entends encore ton cœur. À toi toute seule, tu étais toute ma vie, mon univers. L'ange gardien qui me protège face aux sombres ténèbres. Je voulais que tu sois ma femme, je voulais te dire l'amour secret que j'ai pour toi est devenu un non-dire. Je voulais crier sur tous les toits que je t'aimais, mais je n'ai jamais osé, maintenant c'est trop tard. Tu es le jour, tu es la nuit, mon univers. À tes côtés, tous mes cauchemars ne sont que rêves. Tu es mon cœur et tu coules dans mes veines. Tu es l'odeur et la douceur dans mon jardin d'Éden. מאז הלכת יומי קודר ארוך ומשעמם, לשווא רוצה אני לשכוח ולהתעלם. חזרי מהר כי בלעדייך עולמי שומם, נדם ומיתר קולי וכינורי דומם. Mon cœur, mon âme et mon esprit sont devenus sourds muets.
Tu es le jour, tu es la nuit, mon univers. À tes côtés, tous mes cauchemars ne sont que rêves. Tu es mon cœur et tu coules dans mes veines. Tu es l'odeur et la douceur dans mon jardin d'Éden. Tu es l'odeur, tu es la fleur dans mon jardin d'Éden.